Ӳсӗмне кура мар ҫемьере кашниех пуканелле выляса республикӑри конкурса хутшӑннӑ. «Расскажи мне, кукла, сказку» проектӑн ҫӗнтерӳҫисемпе маларах хамӑр кӑларӑмсенче паллаштарнӑччӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хӑйсен спектакль юмахне ярса панӑ кашни автора палӑртас тесе хальхинче Пукане театрне форума йыхравларӗҫ. Ҫӗнӗ ӑру библиотекисем ҫак хушӑра халӑхшӑн татах та ҫывӑхланчӗҫ. Ҫемье пултарулӑх ушкӑнӗсем шӑпах вулавӑша ҫӳресе хӑйсемшӗн театр ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗҫ. Ятарлӑ грант пулӑшнипе кашни учреждение спектакль лартмалли пуканесен пуххине ярса панӑ. Пӗр вӑхӑтра вӗт пирӗн ачапчасем ҫемьепе пӗрле юмах вулама пӑрахнӑччӗ. Вӗсем компьютер сетьне кӗрсе кайса тата ашшӗ-амӑшӗн яланах калатпӑр ӗнтӗ, ачасем валли вӑхӑчӗ сахалрах тесе. Кунта вара ӗнтӗ ҫак фестивальте вӗсем пурте пӗрле ҫемйипе пухӑнса кӗнекене кӑна вуламаҫҫӗ тата спектакльне те ятарласа хатӗрлеҫҫӗ. Паллах, спектакль хатӗрлеме вӑхӑчӗ ҫав тери нумай кирлӗ. Вӑл хӑвӑрт пулакан япала мар, уйрӑмах пукане театрӗ, мӗншӗн пуканесене ӑсталамалла, вулама та вӗренмелле, унта пӑхмасӑр та вӗренмелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех вӗсем ҫемье пурте пӗрле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл мӗнле калас, ҫемье тӗрекне те ҫирӗплетет тата ҫак фестиваль, тата кӗнеке патне те каялла туртӑнтарать. Проекта пурнӑҫа кӗртме республикӑри Хӗрарӑмсен канашӗн ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнӑ. Чӑваш Енри районсемпе хуласенчи 26 библиотека хутшӑннӑ унта. Ҫемьесенчен палӑртнинчен самай ытларах ӗҫ килни тӳресене тӗлӗнтернӗ те, савӑнтарнӑ та. Алла яхӑн юмах курса хакланӑ вӗсем. Пуринчен те ытларах Красноармейски районӗнчи Николаевсен ҫемйи ярса панӑ Виҫӗ упа видео тыткӑнланӑ. Чи малтан эпир ҫак проекта хутшӑннӑ чухне конкурс пулни ҫинчен пӗлмен. Эпир ахаль ачасемпе вылярӑмӑр, музыкӑпа илемлетрӗмӗр тата телевизор ҫинче сӑнӳкерчӗксем кӑтартрӑмӑр. Тата ӗнтӗ ачасемпе роле кӗрсех вылярӑмӑр. Елчӗк районӗнчи Цветковсем лартнӑ юмах та пурне те килӗшнӗ. Чи лайӑх 10 ӗҫ йышне кӗнӗ. Вырӑс халӑх юмахӗ «Кот, лиса и петух». Маларах ӗнтӗ ачасем кружока, библиотекӑри кружока ҫӳренӗ. Анчах та кун пек опыт пӗрремӗш хут пулчӗ. Ҫавӑн пек ҫемьепе юмах лартасси ӗнтӗ. Ачасене те питӗ килӗшрӗ, хама та пӗрле хутшӑнса ҫакӑн пек пӗр ӗҫ тума. Ачасене те, ашшӗ-амӑшӗсене те ҫак пӗр ӗҫ туни вӑл ҫемьере хутшӑнусене лайӑхлатать пек туйӑнать. Вӑл, паллах ӗнтӗ, лайӑх туйӑмсем, ӑшӑ туйӑмсем ҫавӑн пек ҫуратать темелле. Шупашкарти Гареевсем икӗ спектакль хатӗрленӗ. Халиччен хӑнӑхнӑ мелпе тата ӗмӗлке меслечӗпе. Хӗрлӗ калпак тата кӑмпа айӗнчи юмаха пуканесене выляттарса лартма вӗсем Валентина Чаплина ячӗллӗ ача-пӑча библиотекине ҫӳренӗ. 165-мӗш садикри ҫамрӑк ҫемьесен клубӗн хастарӗсем малашне те ҫакнашкал проектсене хутшӑнма хавас. Ачасене питӗ интереслӗ вӑл спектакльсем. Вӗрентеҫ пӗр-пӗрне пулӑшма, ҫут ҫанталӑка юратма. Уявра хӗрарӑмсен канашӗн вырӑнти уйрӑмӗсен ертӳҫисене тав хучӗсемпе, ӑмӑртӑва хутшӑннӑ ҫемьесене сертификатсемпе чысларӗҫ. Пукане театрӗн артисчӗсем вара кӑсӑклӑ юмах парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов, Игорь Ульянов, Андрей Шоклев.